A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo dauh dauh yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Jiex daaih wuov nzunc mbuo duqv muangx taux zingh ginx nyei waac orqc, za'gengh maaih camv nyei. Liuz nor, ih hnoi yaac fih hnangv nyei, aengx oix gorngv borqv jienv mingh weic zuqc maaih camv nyungc dongh waac ninh ganh buatc taux gorngv Ziouv za'gengh tengx ninh, za'gengh dau ninh nyei daux gaux nyei waac, liemh ninh ganh nyei muoz-doic cien-ceqv yaac duqv buangh orqc. Liuz ninh oix gorngv taux naaiv mv baac dangh jaa-ndaangc mbuo gorngv taux naaiv nor, mbuo ndamc nzoih jiez gorn muangx diuh nzung ndaangc liuz mbuo manc-manc gorngv taux naaiv nyei jauv oc. Ziouv Yesu, Ziouv aac, meih hnoi meih fu haic nyei wuov dauh Ziouv, siev maengc daic weic bun mienh njoux. Ziouv zuqc se hnoi-hnoi ziouc goux. hnyouv daaih lorz Ziouv, mbuo nyei lingh wuonh cingx duqv njoux. Njoux Ziouv daaih njoux zuiz-mienh. Mienh muoz-doic, mbuo muangx baac nzung liuz mbuo aengx daaih muangx gaax naaiv dauh dorc ninh gorngv taux nyei zingh ginx waac. Jiex daaih camv-joux waac nzengc ninh gorngv daaih mbuo mv bieqc hnyouv mv bei, mv baac ninh gorngv taux guoqv, maaih norm guoqv se benx Meiv Guoqv orqc. Ninh gorngv taux ninh nyei sieqv se mingh dorng jaa go nyei, mingh yiem zuqc nyei guoqv mi'aqv. Hnangv naaic, mbuo ih hnoi muangx ninh gorngv borqv jienv mingh mangc gaax Tin-Hungh hnangv haaix nor tengx ninh. Mbuo oix muangx gaax sienx liuz Ziouv ninh hnangv haaix nor, ninh buangh haaix nyungc sic, dongh haaix nyungc dongh wuov ninh jouh liuz Tin-Hungh za'gengh dau ninh nyei daux gaux nyei waac. Sienx nyei mv sienx nyei mbuo lomh nzoih juangc jienv caux jienv muangx orqc, muangx gaax ninh taan nyei jauv-louc ih hnoi. Mbuo aengx lomh nzoih daaih muangx ninh gorngv oc. Laengz zingh Tin-Hungh camv orqc. Sienx Tin-Hungh daaih, Tin-Hungh za'gengh tengx mbuo nyungc-nyungc orqc. Laengz zingh Tin-Hungh dongh mbuo maaih lamh hnamv dorngx yaac maaih lamh kaux yiem naaiv baamh gen liuz, aengx taux mbuo yietc seix yiem naaiv baamh gen, mbuo yaac aengx duqv mingh yiem caux Tin-Hungh yietc liuz yiem wuov tin-dorngh. Yaac laengz zingh Tin-Hungh sortv nzengc mbuo nyei diemv-diemv wuom-mueic, sortv nzengc dongh mbuo yiem naaiv baamh gen zuqc buangh zuqc ziex nyungc kouv naanc yiem naaiv baamh gen nyei, mbuo yaac mv zuqc buangh yiem wuov tin-dorngh. Mbuo yaac laengz zingh camv orqc. Jangx taux yie ganh nyei maengc, Tin-Hungh za'gengh hnamv yaac korv-lienh. Tin-Hungh za'gengh mv guangc mbuo. Laengz zingh Tin-Hungh njoux mbuo nyei maengc yietc kang jiex kang yaac mv haih la'kuqv. Yie mbuo maaiz biauv daaih, yie yaac mingh yiem biauv liuz tei juix nyei orqc, hlang nyei liuz yie jiez sin daaih yie yaac ndortv tei nza'hengx king njiec dorh nyei m'nqorngv naaic, king yiem gu'nguaaic tei king njiec mingh za'gengh qom daaih qom nyei njiec, njiec taux mbu'ndongx ciex daaih dingh wuov mingh naaic. Liemh zeih naaic mun gorx mv baac kungx maaih nduqc diuc hnyouv gorngv, Tin-Hungh aac, laengz zingh meih naaiv mv maaih Tin-Hungh nor, yie gamh nziex jiex nyutc zeiv nyei baengc naaiv se gorngv benx daaih nor za'gengh longc nyaanh camv haic zorc. Mv baac kungx hiuv duqv gorngv laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh, tov Tin-Hungh yaac bun yie nyei nyutc zeiv dongh benx hnyungv. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh goux jienv naaiv za'gengh weic Tin-Hungh nyei hnamv cingx daaih bun yie mv benx hnyungv camv. Liemh zeih naaic ndortv njiec mingh yietc dangh hnangv nyei m'nqorngv naaic, omx daaih hlo gorx lomh wuov biouv-ndom hlo orqc. Mun gorx heuc nyei m'juangc dorn nqongh deix heuc nyei dorn dorh cie tor yie mingh lorz ndie-sai, yie ndorpc tei mun haic aqv. Nyei m'nqorngv liemh zeih omx daaih hlo gorx. Yie gorngv laengz zingh Tin-Hungh camv haic. Wuov norm hoc naaic mingh taux ndie-sai nyei ziangh hoc naaic mun gorx naaic zoux hnyouv yaac mv zuqc, gengh nyiemv yangh ndiou hnangv daaih haiz. Kungx hiuv duqv gorngv naaiv fu'jueiv yaac yiem go mv buatc mbuo naaiv mbuo daic nor hnangv haaix nor. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh yaac maiv guangc. Jangx taux Tin-Hungh nyei en bun yie mbuo nyei hmuangv doic za'gengh longx haic. Tin-Hungh hiuv duqv dongh mbuo qiemx zuqc nyei. Tin-Hungh yaac za'gengh bun dongh mbuo qiemx zuqc nyei, yaac maiv guangc mbuo benx guh hanh dorn yiem naaiv baamh gen. Za'gengh maaih lamh kaux dorngx yaac maaih lamh hnamv dorngx. Hnangv loz-hnoi mbuo sienx mienv nyei ziangh hoc nor, mbuo mv maaih lamh kaux orqc. Mbuo maaih haaix nyungc mbuo ganh mv haih zoux, mbuo kungx bangc sipv mienv nyei mienh tengx mbuo hnangv. Laengz zingh Tin-Hungh, dongh ih zanc mbuo maaih lamh kaux yaac maaih lamh hnamv. Haaix nyungc mbuo buangh zuqc kuonx naanc, buangh zuqc kouv naanc, mbuo bangc Tin-Hungh nyei qaqv, mbuo tov Tin-Hungh, Tin-Hungh yaac daaih mv zaih orqc. Tin-Hungh yaac dau mbuo nyei daux gaux. Buangh zuqc haaix nyungc dongh mbuo qiemx zuqc nongc nyei, mbuo tov Tin-Hungh, Tin-Hungh yaac za'gengh ei jienv dongh mbuo tov nyei. Laengz zingh Tin-Hungh camv haic orqc. Yie jangx taux yie nyei miangh, ninh butv nyei baengc ninh za'gengh nzauh haic. Ninh gorngv mbuox yie, Gouv aac, nyei baengc naaic janx-morz gorngv gunv meih maaih nyaanh ndongc haaix camv ndongc haaix hlo, mv baac meih nyei baengc naaic ndie-sai yaac mv haih zorc mv nongx. Mv baac ninh gorngv ninh nyei gu'nguaaz, ninh maaih biei dauh gu'nguaaz, guaax naaic duqv hietc hlaax nyieqc hnangv. Nyie daaih mangc mangc ninh liuz, buatc ninh maa yiem nyei, ninh aengx bueix njormh njiec mingh. Ninh gorngv mbuox Tin-Hungh, Tin-Hungh aac, nyei guaax ndongc naaiv faix, yie hnangv haaix nor haih daic duqv? Ninh daux gaux tov Tin-Hungh, ninh ciouv caux Tin-Hungh, tov Tin-Hungh bun ninh corc maaih maengc ziangh, goux ninh nyei fu'jueiv, mangc ninh nyei fu'jueiv. Za'gengh Tin-Hungh zorc ninh. Ih zanc ninh yiem wuov Canada nyei guoqv wuov orqc. Laengz zingh Tin-Hungh. Mv gunv ninh buangh zuqc ziex nyungc za'gengh kuonx naanc haic, Tin-Hungh yaac njoux ninh yiem daic nyei kuotv cuotv daaih orqc. Ih zanc ninh mbuo yiem wuov Canada เปิด hnaangx poux la'haaix maaic hnaangx poux. Ninh yaac gorngv taux buangh zuqc ziex nzunc Tin-Hungh njoux ninh. Ninh gorngv Tin-Hungh zungv njoux ninh yiem daic nyei jauv cuotv daaih, mv baac ninh zungv corc aengx haih maaih maengc ziangh goux ninh fu'jueiv. Yaac laengz zingh Tin-Hungh goux jienv ninh mbuo nyei hmuangv doic orqc. Tov mienh muoz-doic dongh gaengh hiuv duqv lomh nzoih nqoi hnyouv nzuonx daaih caux jienv yie mbuo sienx dongh zeix lungh zeix ndau wuov dauh Ziouv. Laengz zingh Tin-Hungh camv. Ndau wuov a'jang gorngv ninh mv longx nyei ziangh hoc ninh nyei fu'jueiv duqv 8 hlaax nyieqc. Hnangv naaic ih zanc ninh dauh fu'jueiv duqv mbu'ziex hnyangx aqv? Ih zanc ninh nyei dauh fu'jueiv duqv 7 hnyangx aqv. 7 hnyangx aqv. Hlo benx sieqv loh, zungv hlo haic, ziangh duqv hlo hlang nyei. Naaiv se mbuo nyei maengc naaic, se gorngv ndie-sai gorngv nzengc ziangh hoc aqv, mv baac Tin-Hungh gorngv maiv nzengc. Mbuo ciouv ninh gengh muangx mbuo. Maengc naaic, oix borqv maengc naaic, mv zeiz mbuo mingh jaax jouh, mv zeiz mbuo mingh zoux haaix nyungc. Tin-Hungh ganh bun daaih maengc yiem Tin-Hungh hnangv naaic. Se gorngv Tin-Hungh mv nqoi nzuih, mv maaih haaix dauh haih zorqv duqv mingh. Liuz mbuo sienx Ziouv nyei mienh se mv zeiz gorngv yiemh gen maaih lamh kaux, mbuo yiem naaiv yaangh gen Ziouv yaac muangx ninh nyei mienh tov nyei waac. Hnangv mbuo zoux domh mienh nyei mienh nor, fu'jueiv lorz jienv, fu'jueiv ciouv jienv, tov jienv meih naaic, meih daaih hnangv haaix nor meih yaac daaih oix tengx nyei nyuoqc. Mbuo nyei fu'jueiv naaic mv gunv longx ciouv yaac baac mbuo daaih hnamv mbuo korv-lienh nyuoqc. Ziouv nyei hnamv, Ziouv nyei korv-lienh nor, saauv mv nzengc. Gorngv taux wuonh baengc nyei jauv fai mbuo caqv-bouc buangh nyei jauv fai maaih ziex nyungc sic heiv sic bieqc daaih mv baac dongh mv deix jauv naaiv mv haih zorqv mbuo sienx Ziouv nyei mienh caux Ziouv nqaeqv jienv orqc, weic zuqc Ziouv se benx hnamv baamh mienh yaac njoux baamh mienh wuov dauh. Ging-Sou ninh gorngv taux Yesu ninh ganh gorngv ninh daaih se weic oix bun mienh duqv ziangh maengc yaac benx ndau wuov dunh yunh nyei maengc. Dunh yunh nyei maengc se mv zeiz bun mbuo la'guaih yiem jienv, la'guaih doh, la'guaih yietc hnoi jiex yietc hnoi hnangv. Ninh bun dunh yunh nyei maengc bun cing gorngv mbuo nyei maengc se jangx yiem jienv naaic ninh beuv nyei, mv zuqc ngorc, mv zuqc nqaatv taux lingh wuonh nyei lai-hnaangx. Ninh bun mbuo hnangv nor, se gorngv mbuo hiuv duqv naaiv dauh zoux ziangh maengc nyei gorn-nyuonh naaiv dauh Ziouv nor, mbuo za'gengh duqv leiz, mbuo maiv haih ndortv buonv, weic zuqc mv dauh Ziouv nyei hnyouv naaic ninh ndaauv maiv lamh beiv dorngx. Mbuo mienh gorngv oix zuqc zoux hnyouv ndaauv nyei, zoux hnyouv jangv nyei hnangv ndaaih hnangv koi. Ziouv nyei hnamv naaic aengx gauh ndaauv naaic, gauh ndo naaic, gauh jangv naaic. Naaiv se benx Ziouv hnamv mbuo nyei wuov dauh Ziouv. Aav dangh mbuo lomh nzoih dingh dangh oc, lomh nzoih hiuv dangh kuonx mbuo muangx dangh nzung ndaangc. Njoux Ziouv Yesu, ninh ganh laengz diex hmuangx weic maanc mienh, zuqc baamh mienh zorqv dingc zieqc nzangc jaax, zuqc mienh baav baav zouv doh bun ninh, baamh mienh nyei hnyouv za'gengh waaic haic. Njoux Ziouv Yesu, ninh maiv zoux dorngc haaix nyungc waaic sic, mv baac ninh sueih baamh mienh hnoi ninh ndongc haaix nyei siemv ninh zungv laengz diex ndaamv-mbuoqc zuangx mienh nyei zuiz zuqc daic. Mienh zoux dorh ninh gengh maiv korv-lienh, bieqc kouv nauv daic ninh yaac maiv gorngv. Dorh mengh tiuv mienh naaiv zoux Ziouv horpc hnyouv, Njoux Ziouv ninh ganh hnangv naaiv jiez gorn zoux zingh ginv bun mienh zieqv duqv ninh. Njoux Ziouv Yesu, ninh liouh nyei nziaamv gengh maiv hanc maah. Kungx Ziouv nduqc dauh tengx mbuo taaih zuiz, cuotv liuz Njoux Ziouv maiv maaih haaix dauh haih tengx duqv mbuo duqv yietc liuz maengc. Mienh zoux dorh ninh gengh maiv korv-lienh, bieqc kouv taux daic ninh yaac maiv gorngv. Dorh mengh tiuv mienh naaiv zoux Ziouv horpc hnyouv, Njoux Ziouv ninh ganh hnangv naaiv jiez gorn zoux zingh ginv bun mienh zieqv hieh duqv ninh. Njoux Ziouv Yesu, ninh liouh nyei nziaamv gengh maiv hatc maaz. Kungx Ziouv nduqc dauh wuov tengx mbuo teix zuiz, cuotv liuz Njoux Ziouv maiv maaih haaix dauh haih tengx duqv mbuo duqv yietc liuz mienh. Za'gengh maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo hnangv Ziouv Yesu. Za'gengh maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo hnangv Ziouv Yesu. Za'gengh maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo hnangv Ziouv Yesu. Za'gengh maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo hnangv Ziouv Yesu. Mienh muoz-doic, hnangv naaic mbuo muangx baac nzung liuz, dangh mbuo aengx muangx naaiv dauh dorc gorngv taux sienx Ziouv nyei maengc se mv zeiz gorngv nyungc-nyungc mbuo mv zuqc buangh oc. Buangh ging-borqc mbuo yaac zuqc buangh. Zoux gong lorz nyanc mbuo yaac zuqc zoux gong lorz nyanc. Mienh buangh nyei wuonh baengc mbuo yaac zuqc buangh. Hmuangv doic nyei jauv, muoz-doic sin-ceqv nyei jauv, mbuo yaac fih hnangv nyei caux mienh fih hnangv nyei buangh. Mv baac mbuo maaih yietc nyungc se maaih lamh hnamv se Ziouv caux mbuo yiem oc. Dangh mbuo muangx gaax ninh buangh nyei sic se aengx maaih haaix nyungc dongh waac ninh buatc Ziouv za'gengh tengx ninh oc, weic zuqc ninh lunx nyei sienx Ziouv daaih taux ih zanc aqv. Hnangv naaic, dangh mbuo muangx gaax ninh gorngv gaax Ziouv hnangv haaix nor tengx ninh oc. Meih ganh aengx gorngv mbuox yie mbuo mienh camv, bun yie mbuo duqv muangx haiz meih nyei zingh ginx waac oc. Laengz zingh Tin-Hungh camv oc. Dongh mbuo sienx Ziouv daaih, mbuo yaac mv ndortv buonv oc. Mbuo yaac maaih lamh kaux dorngx, maaih lamh hnamv dorngx. Jangx taux zinh ndaangc mbuo mingh yiem wuov jiex Pa'yauv deic nyei ziangh hoc, laengz zingh Tin-Hungh camv haic orqc. Liuz wuov zanc wuov hingv naaic yie mbuo lungh hnoi yie mbuo mingh zoux ndeic, jangx taux Tin-Hungh nyei en za'gengh camv haic bun mbuo maiv haih saauv maiv hingh. Wuov hingv naaic yie mbuo yiem naaic Bangc Pikv laangz naaic zoux ndeic. Wuov norm hoc naaic nyei juangc dorn ninh mingh doqc Ging-Sou. Ninh oix mingh doqc Ging-Sou nyei ziangh hoc naaic, yaac daaih Saadaan ninh za'gengh zoux gong orqc. Mv baac mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh orqc. Mienv naaic ninh nzauh heix mbuo gan longx Tin-Hungh, mbuo mv nongc mv gan ninh fai. Liuz nyei juangc dorn ninh liemh zeih oix mingh doqc Ging-Sou, yie yaac liemh zeih butv baengc camv nyei, butv juangv camv nyei, guaax yaac mv nongx. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh, taux ziangh hoc ninh mingh, jiu-baang doic gorngv aav, ndau wuov ninh juangc dorn mingh aqv, yie yaac butv baengc ndongc naaiv hniev, hnangv nor mingh duqv. Mv baac yie gorngv mbuox ninh mv benx haaix nyungc, gunv mingh. Taux ziangh hoc gunv mingh. Yaac jangx taux yie mbuo yiem naaic nyei ziangh hoc, mv gunv mbuo buangh zuqc ziex nyungc, mv baac nqa'haav naaic ninh mingh doqc sou mingh, yie mbuo mingh zaqv liangx zoux ndeic nyei baeqv gorngv mbuox yie mbuo, ninh mbuo naaic haih mangc ndau, ninh mbuo naaic lunx nyei mangc ndeic nyei mienh, haaix ndau haih zoux duqv nyanc, zoux mv duqv nyanc. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh camv, yie mbuo yaac mv zeiz yiem mbong hlo daaih orqc, njiec mungv hlo daaih. Mv baac nqa'haav naaic la'guaih mangc buatc mv maaih nqaanh naaic zaqv zoux aqv. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh, Tin-Hungh gengh hnamv, Tin-Hungh gengh korv-lienh. Mv gunv yie ganh nduqc dauh yiem biauv zoux hnangv, mv baac dauh ong ninh mingh doqc sou mingh. Zoux ndeic hnyangx naaic lungh haanz gorx, zuangx jienv mbiauh naaic lungh haanz gorx, haaix dauh nyei mbiauh yaac daic nzengc. Yie mbuo nyei mbiauh naaic ninh benx mbong orqc, yiem go gorx mangc mingh, haaix dauh mangc gorx daaih dinv nzong ndeic naaic fungc ndongc naaic longx. Haaix dauh nyei mbiauh naaic zungv daic nzengc aqv. Norm nzong ndeic naaic mbiauh naaic nziouc maeng nyei. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh, naaiv se Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic yaac bun taux mv sienx nyei mienh. Laengz zingh Tin-Hungh camv. Liuz yie mbuo maaih dauh baeqv ninh mv baac sienx Tin-Hungh nyei, mv baac ninh gorngv mbuox yie mbuo, la'baaix hnoi naaic ninh mv haih duqv nzonc zoux la'baaix aqv. Ninh oix zuqc mingh zuov ndeic. Se gorngv ndeic hieh dungz guanh yietv bieqc liuz nor, mv maaih zengc aqv. Ninh zoux ndeic ninh nzopc hietc tongv cuqv, yie mbuo nzopc biei tongv cuqv. Ninh nyei ndeic yiem ndeic-hlen, yie mbuo nyei ndeic yiem ndeic-hlen. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh, Tin-Hungh za'gengh goux mangc yie mbuo nyei ndeic. Yie mbuo nyei muoz-doic naaic dongh mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei nyungc, heuc yie nqongh deix mingh mangc gaax, ninh mbuo buatc hieh dungz hlo haic faaux yie mbuo nyei ndeic daaih. Laengz zingh Tin-Hungh gengh tengx jienv goux. Za'gengh hieh dungz hlo gorx faaux yie mbuo ndeic daaih yaac mingh jiuc ndeic naaic, haaix ndau ninh yaac mv jiuc, mingh ninh mingh jiuc ziangx nyei mbong-baeng dongh yie mbuo nzopc gorx ndau wuov norqc nzaaux cuqv nzengc mingh. Ninh norm dorngx naaic maaih deix dorngx nor hepc nyei, liuz ninh yaac haaix norm dorngx ninh yaac mv bueix oc, mv baac ninh mingh jiuc dorngx bueix dongh mv maaih mbiauh norm dorngx. Laengz zingh Tin-Hungh, hnyangx naaic lungh haanz gorx, mv baac yie mbuo mbiauh naaic duqv camv gorx, mbiauh longx gorx, dorh dorv mbiauh naaic jauh gorx, haaix dauh yaac daaih tengx yie mbuo buix gong, tengx yie mbuo bietv mbiauh. Yaac laengz zingh Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh yaac goux jienv orqc. Se gorngv mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh, Tin-Hungh yaac za'gengh oix tengx mbuo goux jienv, nzie jienv mbuo nyei ndeic. Laengz zingh Tin-Hungh camv. Yie mbuo nyei baeqv ninh gorngv heuc yie mbuo, oix zuqc zuov ndeic aqv. Se gorngv mv zuov ndeic hiuv dungx guanh bieqc liuz nor, mv maaih zengc aqv. Mbiauh naaic zoux daaih ndongc haaix jangv mv baac mv haih duqv gaux nyanc. Mv baac yietv taux la'baaix 6 wuov hnoi nor, yie mbuo nzuonx mingh mbenc jienv zipv yaac fuqv sai-diex mbuo, ninh mbuo mingh taan Ging-Sou nyei jauv yiem naaic njaaux yie mbuo. Yie mbuo yaac a'hneiv nyei mbenc jienv zipv ninh. Hieh dungz yaac mv nyanc yie mbuo mbiauh, yie mbuo yaac corc duqv camv gorx. Yie mbuo nyei baeqv ninh la'baaix hnoi ninh yaac mv nangc bungx hnyouv Tin-Hungh, ninh yaac zuqc gaanv jienv mangc ninh mbiauh. Hnangv Ging-Sou gorngv nor, dongh mbuo zuov jienv mv baac se gorngv Tin-Hungh mv tengx zuov nor, mbuo zuov yaac mv maaih haaix nyungc eix leiz orqc. Ninh nzopc hietc tongv cuqv mv baac ninh siou daaih duqv gauh zuqc yie mbuo orqc. Yie mbuo nzopc biei tongv hnangv, mv baac yie mbuo siou daaih duqv gauh camv ninh. Se gorngv mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh yaac gan longx Tin-Hungh nyungc, Tin-Hungh za'gengh maiv guangc orqc. Yaac jangx taux mbuo sienx Tin-Hungh daaih, mbuo za'gengh oix zuqc dingc hnyouv gorngv Tin-Hungh haih tengx duqv mbuo nyungc-nyungc. Yie mbuo sienx Tin-Hungh daaih naaic, haaix nyungc dongh Saadaan ninh hiuv duqv mbuo gamh nziex, dongh mbuo gamh nziex nyei ninh yaac dorh wuov nyungc daaih haeqv mbuo nyei. Mv baac mbuo zuqc bungx hnyouv Tin-Hungh, bangc Yesu nyei buoz-nziaamv haih hingh jiex nzengc. Yie mbuo buangh zuqc ziex nyungc hnangv loz-hnoi mbuo mv sienx nyei mienh mbuo yangh loz-jauv nyei ziangh hoc naaic, jai nqaaix mbuo yaac gamh nziex, buatc nziaamv mbuo yaac gengh gamh nziex. Yie mbuo naaic sienx Tin-Hungh daaih mbuo gengh bangc Tin-Hungh nyei qaqv, jai nqaaix yaac mv benx haaix nyungc. Liuz louh naaic, louh naaic mbuo zungv la'guaih maaih doic duqv buatc orqc, domh louh wuov. Loz-hnoi zanc buatc corc zoux ciouv bun yie mbuo, mv baac yie mbuo bangc Tin-Hungh nyei qaqv, Yesu nyei buoz-nziaamv haih hingh jiex yaac mv benx haaix nyungc. Yie mbuo mingh ndeic nzuonx daaih, yietc norm biauv nziaamv siqv nzengc. Mv baac mbuo daaih mv gamh nziex gorngv naaiv Yesu nyei buoz-nziaamv hingh jiex Yesu yiem ziepc nzaangc jaax tengx mbuo ndaam nzengc dongh gamh nziex nyei jauv. Naaiv se mienv oix zoux haeqv mbuo gamh nziex nzuonx mingh lorz ninh. Mv baac mbuo yaac daaih dingc hnyouv gorngv Tin-Hungh haih tengx, Tin-Hungh haih hingh jiex nzengc. Laengz zingh Tin-Hungh, yie yaac gorngv taux bun ziex dauh dongh zaangc mienv mienh nyei m'sieqv dorn muangx. Ninh gorngv, naaiv yie mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh nor za'gengh benx domh guaix, taav buatc nziaamv naaic za'gengh benx domh guaix. Yaac laengz zingh Tin-Hungh, yie buatc yaac mv benx haaix nyungc. Naang-baeqc naaic gan jienv miev-dueiv mingh hnangv fu'jueiv nyiemv nor, mbui gorx mangc buatc naang-baeqc naaic gan jienv miev-dueiv mingh, yie yaac buatc jiex mv baac mv maaih haaix nyungc haih hoic duqv mbuo nyei maengc. Mbeix buatc nyaah nquaqv nzengc, yie yaac mv benx haaix nyungc. Naaiv gengh Tin-Hungh nyei en nzie jienv. Se gorngv mbuo za'gengh sienx kaux yaac bungx dingc hnyouv gan jienv Tin-Hungh mingh, yiem naaiv baamh gen mbuo yaac mv ndortv buonv yiem wuov tin-dorngh, mbuo yaac duqv yietc liuz nyei ziangh maengc oc. Haaix dauh muangx haic lomh nzoih nzuonx daaih caux jienv yie mbuo sienx Ziouv oc. Laengz zingh Tin-Hungh camv. Laengz zingh camv orqc, ninh nyei zingh ginx waac za'gengh camv. Haaix dauh jaa sienx lauh, wuov dauh jaa buangh nyei sic gauh camv lorqc. Da'faanh mbuo gorngv naaiv buo hnoi buo muonz mv baac mbuo gorngv nzengc orqc. Hnangv naaic mbuo sienx Ziouv nyei mienh se benx ndau waac mbuo nyei maengc naaic benx hingh jiex naaiv deix hiuang orqv. Se gorngv mbuo mv sienx nor, hnangv jangx mbuo qiemx jienv hieh guaiv ga'naaiv nyei zaeqv nor, ninh bun mbuo mbeix haaix nyungc mbeix yaac baac, mbuo mv jauv mbuo za'gengh noic mv duqv sung oc, weic zuqc ninh maaih leiz daaih zorqv, maaih leiz daaih hoic mbuo nyei. Mv baac mbuo sienx Ziouv nyei mienh, Ging-Sou gorngv Yesu yiem ziepc nzaangc jaax div nzengc mi'aqv. Dongh mbuo buatc nyei guaix, dongh mbuo mbeix nyei mbeix, mv gunv jai-nyeiz haih nqaaz yaac baac, mv benx haaix nyungc, buatc nziaamv yaac mv benx haaix nyungc. Maaih deix maaih dauh gux naaiv ninh mv baac gorngv taux domh naang jieqv bieqc mingh kuing jienv ninh mbuo nyei coux gu'nguaaic naaic ziangh horpv nyei lomh nor domh siang hlo. Mv baac ninh mbuo daaih baeng congx daaih buonv liuz tor guangc mi'aqv, mv benx haaix nyungc. Se gorngv mbuo mv maaih Ziouv nyei mienh nor, mbuo oix zuqc daix mbu'ziex dauh dungz, mbuo zuqc mborqv mbu'ziex dauh ngongh, mbuo cingx daaih haih zoux duqv sung nyei aqv. Mv baac mbuo sienx Ziouv nyei mienh mv benx haaix nyungc. Mbuo mbeix buatc daic mingh nyei mienh nzuonx daaih gorngv dorh mbuo mingh, mbuo yaac mv zuqc mingh, weic zuqc naaic mv zeiz mbuo nyei mienh. Mbuo mbeix nyei mbeix, mbeix gu'nyuoz dauh mienh naaic benx yiem Saadaan geh mienv daaih hnangv. Hnangv naaic mbuo sienx Ziouv nyei mienh, meih mbuo oix zuqc za'gengh bungx ngaengc hnyouv. Mbuo nyei hnyouv naaic za'gengh oix zuqc ngaengc caux Tin-Hungh nzaeng jienv zien leiz oc. Mv dungx bun ninh wakc mbuo. Aav dangh dauh gorngv nyungc dauh gorngv nyungc zoux bun mbuo nyei sienx fim haih mbungh mbienv naaiv se zoux bun mbuo haih suei oc. Weic zuqc mbuo hiuv duqv nyei fai mbuo mangc mv buatc nyei Tin-Hungh caux mangc mv buatc nyei Saadaan geh mienv naaic hnoi-hnoi mborqv jienv jaax. Liuz yiem mbuo ganh oix ginv gorngv mbuo caux haaix dauh juangc guanh, mbuo yiem zuqc haaix bung ndau. Se gorngv mbuo yiem zuqc Ziouv nyei mienh, mbuo maiv haih suei oc. Mv gunv mbuo mborqv jaax maaih ziangh hoc kouv nyei mv baac hingh nyei se benx mbuo nyei mi'aqv. Hnangv nor mbuo lomh nzoih borngz jienv mingh, liuz buangh haaix nyungc yaac baac sienx dingc gorngv mv maaih haaix nyungc haih zorqv duqv mbuo nyei maengc, weic zuqc mbuo nyei maengc yiem Tin-Hungh nyei buoz-ndiev. Hnangv naaic tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun meih mbuo ziex dauh mienh muoz-doic, bun meih mbuo za'gengh bungx dingc hnyouv sienx wuonv nanv wuonv nyei. Mv gunv mienh gorngv haaix nyungc yaac baac, buatc haaix nyungc yaac baac, mbuo mv dungx mbungh mbienv, maiv dungx tuix bouc, maiv dungx hungh huotv daaux nqaang, weic zuqc hnangv nor nor mbuo ganh ndortv buonv. Tov Ziouv ceix en ceix fuqv bun meih mbuo ziex dauh mienh muoz-doic, bun meih mbuo baengh orn nyei yiem. Liuz zanc-zanc yiem hingh wuov bung, yiem caux dongh mborqv jaax, haaix zanc mborqv yaac baac mbuo haih duqv hingh wuov dauh Ziouv oc, beiv ninh nyei baeqc fingx. Liuz ninh njoux mbuo liemh mv seix, liemh nqa'haav hingv wuov seix ninh tengx mbuo beu nzengc oc. Naaiv se mbuo nyei dauh Ziouv. Mienh muoz-doic, mbuo nyei ziangh hoc aengx nzengc aqv. Hnangv naaic tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun meih mbuo yietc zungv mienh muoz-doic oc. Baengh orn nyei yiem. Jiex hnoi mbuo aengx buangh jiex.